alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar mujahidinore Allaye powerful gorí douk. Allaye tarár imanor mazé ruúkore dháli douk. Mog Bormar ruúkore sáf gorí hótom gorí douk. Allaye dendha hottú, bandha hottú, uottú, nisottú, fírsa diyóre hefazot gorouk. Ar zedún zorurot asé, Allaye zorurotore fura gorí douk. Zedún ferecani asé, ferecani rastare hótom gorí, Allaye cánti rasta toiyar gorí douk. Yar baade añí kessú hotá hoibálla aiccí de, kessú báiyainde ziyán ekkán atác goróra, Abu Ammaror sapotar gorí no fare, Abu Ammaror fokké hotá hoi no fare, Abu Ammaror mani loi no fare. Yián biyaram. Ítara muke sapotar gorí no fare de no. Yián óilde dilor biyaram, yián baf Adom alaihissalam lóti e foijjonto. Allaye baf Adomore toiyar goríbar agottú fírista ókkolore hoiló, hóde añí uggúa hóde endilla hólifa toiyar goijjúm, zobinor mazé di feçáiyum, zobinor mazé hólifa banaiyóre di feçáiyum. Baade tuáñra ki hoó? Toi hítara báippil de ar dhoilla. E Allah hóde tuáñra, tuñí añáráre hóde zikir goríballa, tuáñr ebadot goríballa banaiyé, tuáñr zikir gorí, tuáñr ebadot gorír, ar uggúa zodi tuñí Adom banaiyó, zobinot di feçó dóile ítara kotol am goríbo, fitana goríbo, maramari goríbo, haçahaçi goríbo. Hóde yián bála óibo niya? Hóde tuáñra zano né ki añí zani. Héen hoiyóre Allaye zuab diyé. Fírista ókkole hóde Allah, yián tuñí zano. Hár ekkán malumat asé tuáñttú, añáráttu nái. Te banai baade Allaye asmanor uore ki raikké, zobinor mazé ki aicé, iín Adom alaihissalamore zanai diyé. Adomore banai baade, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة, e sófa ibár mazé Allaye hoi diyé. Hóde fírista ókkole hóde hon hon jinis hoçé hoçé asé, hóde tuáñra ekká hoó sai. Zobinor mazé ki ki jinis asé? Asmanor uore ki ki jinis asé, hóde ekká tuáñra hoó sai. Allar fírista ókkole hóde, "Allah, añára keéngorí hoi faijjum, añára tuáñr zikir gorí de yián hoi fari, tuáñre sini, tuáñr zikir, tuáñr ebadot gorí de yián hoi fari. Yar baare añáráttu honó malumat nái. Allah tuáñttú, tuñí zano yián, alemul gaib." Héen hoiyóre baade ala Adomore hóde, "Ya Adom, tui hoi de." Yar agottú de Allah Adomore hoi diyé. Adom tui hóde, nam zanai diyé. Te asmanor uore ki ki asé, zobinor mazé ki ki asé, beggún Adome hoi diyé loi. Hóde deikkó no hóde. Añí behétor zani náki tuáñra behétor zano? Tuáñra añáre no banaibálla mocwara dila, fitana gorí buli hoi. Hóde tuáñra hoi no faro, tuáñra molaika ókkol. Tuáñra hoi no faro, añáre Adome hoi faijjé. Toi ibá baade sóida goittó, ibá beggúne sóida goijjé. E cótainna ite no goré. Te hétolla Abu Ammarore manon mani, nobi ókkolore manon mani, Allah asé de yián ki gorón, biccác gorón. Kafer ókkole ziín Allar nobi ókkolore mani no fare kiyólla, Allar nobire manibar fúañre fúañre Allah asé de ibá biccác dilor mazé zoma foribó. Biccác zoma foribó de yián ítara hoi fari óile ítara ki baza diyé? Awwalun akirin. Hóde añárar addada faddada. Hóde añárare ze cíkka diyé, ze cíkka diyé, hé cíkkattú añára hóde loribar cúzuk nái. Añárare ar uggúa dórmor uzu hóde faldaibálla só. Te nobi ókkolore mani no fare de kafer ókkole, dhoóñr dhoóñr munafek ókkole, goddar ókkole kiyólla Allare cíyar gora forer. Yíanolla bóli ítara mani no fare. E foijjonto kiyamot aiyóre mani no faribó de kiyólla nobi ókkolor sifotor uore, nobi ókkolor torikar uore uçiyóre tará ham gorí no faribó de kiyólla. Tará héçe uore uçí ham goillé motto taráttu Allah asé de ibá cíyar gora fore. Allar nezamore mana fore. Allar nezamot sola fore. Hétolla ítara honó uggúa nobire cíyar no gore, honó uggúa kitabore cíyar no gore. Kitabore cíyar goille nobire cíyar gora fore. Kitabor de asé de, Zedún zorurot ókkol asé, híin fura gorí tará, híin moto kintu demak, siyasot ogaira loiyóre estemal goré, ó nezam ekkán mainto nosá. Kitabor mazé ziyán Allar nezam mainto hoiyé, Allar sunnot moto solto hoiyé, híyanor uzu noza. Motor demak giyar moddé fonná, fonná gorí beggún lo, beggún goré, háfiyar solafira zedún háza miza asé beggún goré, uán no mane. Ódorgar no mane. Te nobi ókkolore hárottor mazé tará de asé de mukabela goijjé. Nobi ókkolore mana foredde zagar mazé tará nobi ókkolore mukabela goijjé, tará hótom óiye. Yá yó Abu Ammar óiye de íba Rohingyar bútottu uggúa muúmen manúic. Muúmen manúicor nosiyá manon mane Allar ebadot gorón. Muúmen manúicor nosiyá manon, muúmen manúicor fúañti sáñt tágon, muúmen manúicor fúañti sáñt don, híbar hotá motá solon, ki? Allar nezam ókkol manon. Te Abu Ammarore manile mottor Abu Ammaror hotá motá sola foribó. Abu Ammaror hotá motá, Abu Ammaror hotá fúna foribó, Abu Ammaror hotá motá sola foribó, Abu Ammaror hotá motá za foribó, há foribó, luwa foribó, kanun mana foribó. Te keéngori solibó? Te endilla Abu Ammaror hotá mana foredde óile jihador mazé sáhajjo modot gora foribó. Nizor decólla báfa sinta gora foribó, nizor decór mazé zaibar, loibar manúicore sáhajjo modot gora foribó, sódka diya foribó, zakat diya foribó, fitara diya foribó, hár ekkán gora foribó. Abu Ammaror hotá fúnedde óile jihador mazé cámil ówa foribó. Keéngori Abu Ammaror hotá manibó? Abu Ammarore keéngori sapotar goribó? Ibá biyaram óntu hontú? Allaye zeéñtte Adom alaihissalamore banaibár age firista ókkolore hoóilde, biyaram ibá hínttu loi aiccé. Ibá kiyamot aiyó fán tákibo. Híballa añára atac gorí no faijjó. Híballa añára atac gorí no faijjó honódin. Híballa bóli ítarare cé háiyate di no faijjó. Zendilla kafer ókkole nobi ókkolore zulum nizzaton goijjíl, hás gorí Boni Israil ekká beci goijjé. 500-or uore bóle nobi kotol goijjé Boni Israile. Oinno oinno somprodayor tún aró Boni Israil somprodaye de asé de nobi ókkolore beci kotol goijjé. Te nobi ókkolore hár uggúa somprodaye de asé de ki goittó? Mukabela goittó, nizzaton goittó, zulum goittó. Te ya muúmenore yó de ham yián goré de. Tuáñra fura duniyair mazé aijjó foijjonto só. Honó uggúa muúmene honó somprodaire zodi honó ekkán rasta dahái didde óile, oinno oinno somprodaye yián bordac no óiye. Zendilla Molla Umar madrasattu de asé de, madrasar talime elomottu de asé de, fuain sáindore de asé de, buzá zai de, íbaye nizor decór maiyafuaindóre zulum gorédde, zulumottú basaibálla bóli ekkán rasta toiyar goijjíl, yíanoré Raciya bordac gorí no fare. Baade zaiyóre de asé de mukabela goijjé, Raciyattú lasottú de asé de Molla Umaror hañsé forazito óiyore dec sázin diya goijjé. Te Daktor Zakir Naik duniyair mazé íbattú honó uggúa átiyaror guruf nái, uggúa siyasi guruf nái, íba honó tonzimo no goré, inuto no goré, dolbaziyo no goré. Faile búttu de, íba bala, bala hotá hoó. Híbare kiyólla dhola de? Híbattú ebbe mui eén de asé de nizor ekkán daitto liyar hoi farim de Daktor Zakir Naikottú endilla duwá manúic forisito nái de, híbar fokke de asé de átiyar dóribo de, endilla duwá manúic íba forisito no goré duniyair mazé. Fura duniyair mazé honó manúicottú kessú no kessú WhatsApp age Saudi Arobor mazé, ze manúic pablik asé kessúttu kessú, hár uggúa manúicottú de asé WhatsApp age, fulicor WhatsApp, endilla Saudir WhatsApp, ikká WhatsApp. Fura duniyair mazé Daktor Zakir Naike endilla uggúa WhatsApp no goré de, íba de asé de nizor bobiccolla, more Indiaye kessú goille more basaibo, basaibálla, molla átiyar dóribálla, molla matibálla. Héen hoiyóre ekkán duniyair mazé uggúa manúic de asé íba toiyar no goré. Kiyá baade yó Ehón fura duniyair mazé beggúnolla de asé de, umki de honnúa dhaktor Zakir Naik. Ekkuare Hasinaye mabala gorí ekkuare Indiattú lora baiye, Indiattú niyalai diya baiye. Kiyólla bála maincór hotá de, bála maincór cíbar hotá fúnile mottor Allar kanun mana forer, nobir etaat motat sola forer. Etolla Abu Ammar uggúa umki. Abu Ammar uggúa Ruáingar hodún maincólla umki. Kiyólla Abu Ammar ehón zodi cé Arkan azad goillé mottor, aññí daitto loiyaré hoóidde hodún maincór bisar óibo. Híyanor mazé aññí foila cúrut aññí goba diyum, añárar murubbi uggúa hoó. Añára hín bisar loiyó zaiyum, goríyo zaiyum. Arkan azad óile mottor, Allaye Arkan azad gorábok. Arkan azad óile mottor, decór kuna kuna. Saudi Arobor mazé boói táiyore Bocír, añár mou Bocír asé. Amerikar mazé kessú bori, baade ziín Arkanottú ói ai baade Arkanor ektelaf gorér. Manúic ibár iínor bisar, incállah zibá ze decót asé, hé decór kuthor mazé mabala gorá zaibó. Zodi cé Arkan azad ódde óile. Hé decór mazé gorá zaibó. Ziín Arkanor zobinottú ói ai baade ektelaf gorér. Arkanor zobinot no de ziín fotowa der, hítarallá mabala goríballa añárattú honó kiya nái. Híta ar zonottú fucá háiyore híte munafek fasek ói giyé de. Híte zalem ói giyé de. Añárattú honó hé zalemolla honó mabala gorá no forer. Híte zalem óile añárattú zalem ówa foribó né, híte kessú no sine, bo sine. Behazor hotá hoódde. Te hétolla Abu Ammaroré mani no faredde báiyain. Abu Ammaroré mani no faredde biyaram yián. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.